aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsüm Halilova, çalışam ve bu bölügimiz devamında endi biz Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen ve qırımtatarlar ile, elbette ki, şübesiz, yüz bergen suallerni ve meselelerni, haberlerni muzakere etecekmiz. Şu sebepten bizim Studiyamızda bugün çeşit türlü musafirler olacaq ve keliñiz, şundan başlayıq ki, bugün bizim studiyamızda adiy musafirler degil, Türkiyeden kelgen musafirler, Cem Arslan ve Ömer Çimen, Türk ocaqları Genel Merkezi yetkilileridir. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm, hoş buldıq. Siz Türkiyeden yañı Ukrainağa şimdi keldiñiz ve menim bilgenime köre, mında bir qaç yardımlarda bulunğansıñız. İşte, keliñiz, bu mesele etrafında biraz laf eteyik de, şunı sorayıq, asılında mında ne qadar zamandan berli kelesiñiz ve ne kibi yardımlarda bulunasıñız ve bunıñ manası ve sebebi nedir? Birinciden men aytayım, selâm aleyküm deyim. Hoş keldiñiz. Bizni diñlegen, eşitken dostlarımızğa, qırımtatar halqına Türkiyeden, türk halqından, türk ocaqlarından sizge sıcaq selâm aytamız. Birinci kere, türk ocaqları Qırım halqınıñ, boysunmayacaq Qırım halqınıñ yanında. Her zamanda, her daim de bizim merkezimiz Ankarada. Ve Ankarada biz Qırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği Genel Merkezimen beraber iş tutıp, Geniçesk rayonında olğan Novoalekseyevka qasabasında qırımtatar halqınıñ yaşağanını öğrengenden soñ, bu yerlerge çıqıp kelmege başladıq. Ne qadar zamandır endi mında 2018-de başladıq. Qırım işğal olğan zamanda, elbette, çoq üzülip, öz-özümizge bir şeyler aytıp, laf etip, Qırımğa, qırımtatar halqına yardım etmege bizim vazifemiz, birinci vazifemiz. Sonradan men özüm 2018 yılında Novoalekseyevka qasabasında qurbanlar alıp keldim, qurban soydıq. Ekinci kere olacaq 2019 yılında iftar sofrası açmağa Oraza ayında çıqıp keldik. Soñra da böyle halqnı körgenden soñ, halqnıñ yaşayışını körgenden soñ, bizim türklükke, qırımtatar halqına bir vazifemiz bar, onı körmeye kerek. Soñra fikirlengen zamanda da böyle ayttıq, halqqa ne faydamız olacaq? Soñra dedik, Ukrainada qış şartları pek ağır ola. Soñra bir olarnıñ muhtac olğan aşlarını alıp kelsek, mında bir yardım etsek, olarına Türkiyeden bir sıcaq selâm aytsaq dep fikirlenip çıqıp keldik. Siziñce, mına bu kibi yardımlar, aslında bu sadece böyle küçük, böyle yerli yerli yardımlar degil de, bu zaten memleketlerniñ öz ara birine, bir-birine birleşmesiniñ timsali ya da yoq? Nasıl köresiz bunı? Nasıl diyelim? Sadece Kırım bölgesi değil, Türkiye'nin genelinde ya da dünyada bulan bütün Türklerin bulunduğu yerlere yardımlar yapıyoruz. Yardımlar yapılırken Kırım bölgesinde de özellikle ihtiyaç sahibi olan arkadaşlar belirlendi. Ben burada Türkçe konuşuyorum ama hı hı. sıkıntı olmaz. Ee, o bölgede olan bütün ihtiyaç sahipleri tek tek belirleniyor. O bölgede bize destek olacak arkadaşlarla iletişime geçiliyor. Yardımların doğru yerlere ulaşmasına özellikle dikkat ediliyor. Ve bunların hepsi de kayıt altına alınıyor. Bunların içerisinde halkın temel ihtiyaçları neler onlar da belirleniyor. Mesela bu seferki gelişimizde, ziyaretimizde halkın temel ihtiyacı olan gıda, temizlik malzemelerine özellikle ağırlık verildi. Onun haricinde diğer dini günlerde Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı günlerinde de halk yalnız bırakılmıyor. Onlara da o konularda destek olunuyor. Kurban kesim faaliyetlerimiz oluyor. Ramazan bayramlarında, Ramazan bayram, Ramazan günlerinde iftar programlarımız oluyor. Halkın da aynı zamanda kaynaşması sağlanıyor. Çünkü bu işgalden sonra halkın arasındaki olumsuzluk e, da giderilmesi hususunda birlik, kardeşliğin ön plana çıkartıldığı etkinlikler de yapılıyor. Hı hı. Şimdi siz bu Türk Ocakları Genel Merkeziniñ yetkilileri olasız. Siziñ qayd etkeniñizge köre, demek, bu Türk Ocakı Genel Merkezi Ankaranda bulunğan bu kültür, qırımtatarlarnıñ kültür genel merkezinen işbirlikte. Doğrumı añlayım? Doğru söyleysiñiz. Pek yahşı laf ettiñiz. Bizim bu yerlerge kelmemizge sebep olğan çoq insanlar bar. Qırım Dernegi Genel Merkezi bizim aldımızı aça, bizge bilgi bere, kimmen iş tutacaqmız, halqqa ne faydamız olacaq, qaysı yollardan ketmege kerek. Bu yerge kelmek içün bizge sebepçi olalar. Olarğa da bundan çoq selâm aytaman, çoq sağ olsun dep aytaman. Siz şahsen ne içün böyle yolnı seçtiñiz? Ne içün, misal olaraq, siz, e, Türkiyede yaşap, Türkiye vatandaşı olıp, bugünde-bugün Ukrainağa kelip, böyle yardım ve destek köstermek mecburiyetindi, mecburiyetini özüñizde is ettiñiz? Ne içün? Qırım bizim içün önemli. Her şeyden önce kardeşliğimiz var. Tarih boyu, tarihten gelen bir kardeşliğimiz var. En önemli soydaşlığımız var. Onun haricinde her şeyden önce buradaki insanların zor durumlarını da görüyoruz. Sadece bunların haricinde ihtiyacı olan insanları da görüyoruz. Türk halkı Kırım konusunda çok hassas. Hı hı. E, tarihten gelen etkinlik, kardeşlikten dolayı da böyle bir zorunluluk hissediyoruz. Bu bağlamda da halkın ihtiyacı neyse her daim yanlarında olmak istiyoruz. Men şunı soramağa isteyim, ya aslında Türkiyede Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen problemler aqqında insanlar ne qadar bile, yani ne qadar insanlarnıñ malümatları bar? Men añlayım, elbette ki, anda bir çoq qırımtatar dernekleri bar, lâkin Türkiye vatandaşları, türkler, qırımtatarlarnıñ alları aqqında malümatları barmı, berilemi? Elbette, her bir yerde olğanca, bizim ülkemizde de, memleketimizde de bazı meselelerge bek yahşı qarağan, bek yahşı baqqan, o problemalarnı bilgen adamlar da bar. Ve olar endi çoq, çoqlar. Olar Qırımnı tarihten berli seveler. Mına, tarih sorsañ, bir adam yahşı bilse, Altın Ordanı, Qırım hanlığını, Geraylarnı, Bağçasaraynı, İsmail bey Gaspralını bek yahşı bilip aytarlar. Mına biz oylaymız, fikirlenemiz, böyle Türk ocaqları genel merkezinde oturğan zamanda Türk dünyası dep aytılğan yerniñ 23 başqa-başqa yerlerinde muhtac olğan, yanına barıp selâm bermege kerek halqımız bar. Bulardan birincisi de bizim qırımtatar halqımız. Endi olarnıñ başına kelmegen qalmadı. Biz bugün de çoq söyledik. Mına bizim halqımız Vatanı elinden alınğandan soñ ağır bir sürgünlik kördi, 1944-te. Soñda bilgenimizge Geniçesk rayonına kelgende Qırımğa keteceksiñiz, Qırım açılacaq degende, halq çıqıp kelgende halqnı içeri almaylar. Olarğa yer bermeyler. Onlar kele Novoalekseyevka qasabasına oturalar. Ne, añlaşıldı. Soñda Qırım açıldı. Men Qırımda da oldım. Qırımda da menim dostlarım bar, tanışlarım bar. Onda da çoq zamanda çoq yerler kördim. Universitetke kettim. Onda türk tilini bilgen, öğrenilgen Bu da işğalden evel añlağanıma İşğalden köre. evel. Endi halqnıñ başına bir ağır vaziyet keldi. Endi işğal keldi. Bu halqqa Kömekçi olmaq, yardımcı olmaq bizim insanlıq vazifemiz. Çoq teşekkür çoq sağ oluñız böyle pozitsiyañız içün teşekkürlerimni bildirem. Qırımtatar halqı adından şübesiz men şunı soramağa isteyim, çünki siz endi bir qaç kere tarih aqqında ayttıñız, ya biz tarihiy zamanlardan eskiden bir-birimizge bağlı türk milletlerimiz ve aslında eger ki bugün büyük siyasetke baqsaq, Türkiyeniñ Qırım ve Qırım işğaline qarşı pozitsiyası zaten belli. Qabul etmey ve qabul etmeycek. Lâkin bugünde-bugün Rusiyenen yapqan bu munasebetlerine nasıl baqasız, bu ticaret falan, bularğa nasıl bizge qıymet kesmege? Men aytsam bek yahşı olacaq. Buyurıñız. Menim bunda fikirlerim bar dep alğa çıqtım. Türkiyeni köp yerden sıqıştırdılar. Ona ağır vaziyetler kele Türkiyeniñ başına. Bugün 2011 yılında hiç bizim bilmegenimizde Suriye degen memlekette bek ağır bir savaş başladı, cenk başladı. Ve bu yerden canını qurtarıp çıqıp kelgen dört milyon yarım halq Türkiyede yaşay. Bu bizge bir ağır vaziyet. 40 yıldan berli bizim başımızda PKK degen belâ bar. Hiç onı bitiralmadıq. Köp zamanda bizim şehitlerimiz kele. O bizim içün bir ağır vaziyet oldı. Amerika Iraqnı işğal etkenden soñ Iraqtan çoq adam qaçıp keldi Türkiyege. Türkiyeniñ yaşayışı da bozuldı. Amma buyurıp kelsinler, elbette, bizde yer çoq, mına musulman adamlarğa, halqqa pek de yer berermiz, buyurıp kelsinler. Yani, mına, sizde türkçede böyle güzel bir laf bar, Denize düşen yılana sarılır diye. Türkiyeniñ bugün Rusiyenen yapqan bu munasebetleri, ilişkilerini bu söznen böyle ifade ete bilemizmi? Pek yahşı ayttıñız. Men aytmağa biraz çekinip qaldım, siz bek yahşı laf ettiñiz. Başqa yerden bir duşmanımız olsa, bizge dost da kerek. Mına, bilesiñiz, Türkiyeniñ çoq da dostu yoq. O sebepten siyaset alanında da, politika alanında da. Aytmağa kerek, ticaret alanında da maalesef biz bek razı değilmiz. Amma politika, ketip de iş tutmağa da olar içün kerek. Siyaset siyasetnen qala elbette ki, lâkin kene de insanlarnıñ merameti ve insanlarnıñ yardımları bugün körgenimizge köre Türkiyeden ve türk vatandaşları olar mevcut ve biz bularnı köremiz, teşekkürler de bildiremiz. Ve mına ne yazıq ki bir qaç daqqa qala yayınımıznıñ bu bölükniñ yekünlenmesine. Daa nasıl etkinlikler yapmağa planlaştırasız, daa nasıl belki mında başqalarınen körüşmege planlarıñız bar, neden ibaret, ne tüşünesiz, kelecekte daa ne yapmağa planlaştırasız? Sen ayt ağam, başqa ne oylaymız, ne fikirlenemiz? Tabii Qırımla ilgili faaliyetler yine devam edecek. Bunda da tamamen halkın ihtiyaçları göz önünde bulundurulacak. Onlardan gelen tepkiler, istekler nelerse Türk halkı hizmet edecek. Elimizden geleni yapacağız. Çoq sağ oluñız bugün studiyamızğa kelgeniñiz içün ve bu aqta ve aslında bu müim mesele ve bu aqta bizlerge tarif etkeniñiz içün. Cem Arslan, Ömer Çimen, Türk ocaqları Genel Merkezi yetkilileri bugün ve bu bölükte, bu daqqalar içerisinde bizim musafirlerimiz ediler. Teşekkürler, sayğılı arqadaşlar. Ve biz yayınımıznı devam eterek, endi bizle şimdi canlı bağda da Riza bey Şevkiyev bar, Qırımtatar Milliy Meclis azası. Onı selâmlayıq. Riza ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Riza ağa, işte bizim studiyamızda mına Türkiyeden kelgen vatandaşlarımız buluna ve olar, demek, mında qırımtatarlarına, hususan Herson vilâyeti Geniçesk rayonında qırımtatarlarğa yapqan yardımları aqqında bizlerge aytıp berdiler. Çoq sağ oluñız. Siz de bu subetni diñlediñiz. Fikirleriñiz neden ibaret? Bilesizmi, birinci böyle Türkiye yardımları kelgen edi bizge 90 senelerde başına, 93 sene edimi, 92 edimi, Qızıl Ay Türkiyeden ketirgen edi tirlernen bir on üç araba, tir arabası, ana, yemekler, içine aynı pirinç, şeker, un, yağ, soñ daa ondan başqa bir ayrı bir araba tolu bu ilâclar, o bek kerek ilâclar. Ana, böyle büyük bir yardımlar etken edi. Sağ olsunlar, o yardımlarnı bugün de devam etip başladılar bu qardaşlarımız. Çoq Bilesizmi, olar onıñ o qadarlıq, bilmem, bu yardımnıñ mutlaqa yardım dep açlıq çekken adam yoq, amma kelip bizim halqımızğa böyle yardımlar etken soñ adamlarnıñ ruhu köterile. Öyle bir ana bar eken anda Türkiyede böyle dostlarımız, Bizim halqımıznı tüşüngen adamlar. Sağ olsunlar. Sağ olsunlar aqiqaten de, amma ne qadar Türkiyeden misal olaraq bizge yardım ve destek etken insanlarnıñ miqdarı çoq olsa, kene de olar sırasında işğal işğal etilgen Qırımğa barğan ve anda bazı böyle iç qabul etilmegen areketlerni yapqanlar da bar. Ne yazıq ki, malüm olğanı kibi, türk mütehassısları Qırımğa qanunsız cami qurulışı içün kelip çıqqanlar ve demek olar bu qurulışta özüniñ rolüni oynaycaq ressamlar dep özüni bildireler ve bu aqta endi Rusiyeniñ kütleviy matbuat vastaları böyle er yerde çerçivelerge qoyıp yazmağa başladılar. Keliñiz bu aqta diñleyik de devam eteyik subetimizge. Внутрішній розпис у мечеті виконуватимуть майстри з Туреччини. З ними уклали контракт. Вже кілька людей присутні тут, у Криму. Вони зараз розглядають макети, ескізи на території будівництва мечеті. Скоро приїдуть ще додаткові спеціалісти з розпису з Туреччини. İşte böyle, Riza ağa, haber peyda oldı. Ya buña ne dersiz? Mına köremiz ki, kontrakt atta imzalağanlar ve, şübesiz, añlaymız, kontrakt imzalasa, demek, Qırım dep yazıla ve Qırımnıñ Rusiye tarafından işğal etilgeniniñ böyle bir pekitilüvi, türk, demek, mütehassıslarnıñ bunı qabul etip kelip, anda, demek, bu rospislerni ve bu işlerni yapacaq ekenler camide. Bunı nasıl añlamağa, nasıl qabul etmege? Resmi dünya qarıştı, dünya qarıştı. Ana, olar da türk ükümeti, mına yaqın, yañıçıq dostlarına ayttıq, yardım etkenleri. Bular da yardım etken kibi olalar, amma kafalarını çalıştırsalar, Olar yardım eteler. Mutlaqa, ebet, bir bir parçası tüşünedir, bizim halqımızğa yapadır dep. Amma böyle baqsañ çetten, olar yardım eteler bu işğallarğa, çünki camige bek netip baqa, beklep baqa Putin. Putin endi keçken sene de onı açacaq edi, Erdoğannı davet etken edi açılışına, amma beceremadılar, vaqtına bitirmediler. Onıñ içün şimdi bu resimciler yapıp soñuna çıqqan soñ, yañı davet etecek Erdoğannı kelip bu camini açmağa. Amma bu ressamcılar, bular daa çoq bizge degil de, Putinge yardım ete. Çünki Putin soñra bunı qullanıp aytır, onıñ matbuat vastaları, mına köresiz, türkler kele, bizge, bilmeyim, cami yapalar, quralar, yani bizde er şey yahşı, Qırım işğali yoq. Ebet, onı aytacaq. Qırımtatar halqına böyle yardımlar keteler. Onıñ içün olarnıñ haqları iç de haqları tiyinmey, er şey yahşı dep böyle kösterecekler. Mına yaqınlarda yana da anda kontsertler, böyük kontsertler ola. Ebet, halq bir şeyler yapmaq kerek. Amma bu Moskva propagandası ille olarnı qullanıp, kösterip böyle bütün dünyağa ayta, çünki qırımtatar halqı bek yahşı yaşay, amma o qırımtatar halqı işğallar tübünde qalğanın tek Kiyevden böyle sesler çıqa dep, böyle politika alıp baralar. Onıñ içün Qırım yer yer halqı yerleşti Rusiye içine, o Rusiyadan çıqmağa istemey, oña razıdır. Mına özüñiz köresiz, ne qadar Rusiye ükümeti de o halqqa yardımlar bere dep. E. Ya mına bu mesele etrafında, çünki biz bilemiz, Türkiyeden Qırımğa demek keleler, soñra Qırımdan bu işğalcilerniñ ve satqınlarnıñ bazı birileri Türkiyege bara, anda açılışlarda iştirak ete. Ve bu munasebet ile, şimdi bu munasebet ile, bu ressamlar munasebeti ile Qırımtatar Milliy Meclisiniñ bir reaktsiyası, bir pozitsiyası olmalımı? Açıqlaycaqsıñızmı bu pozitsiyanı ya da sükünet mi Men saqlaycaqsıñız? bellesem, buña böyle bek diqqatnen baqmağa keregi yoq. Çünki er bir halq Şimdi içinde biz siznen ne er qadar bir müim bir mesele olğanını laf ettik, diqqat etmek kerekmi Yoq, dep aytasız. ne içün aytam? Er bir halq içine böyle satqın soyları da bar. Mına bizim halqımız içinde de işğallarğa çalışqan soyları bar. Amma olarnı baqsañ, faizleri 1 protsentmi, 2 faizmi, olar halqnıñ adından çıqış yapıp olmaylar. Şimdi bu kelgen resimciler de, bular ükümet, ükümet arqalı kelmediler. Olar biznes olaraq kelgendirler, men öyle añlayım. Para qazanacaqlar onen. Olar türk ükümetin, türk halqınıñ temsilcileri degildirler. Onıñ içün olarğa o qadar baqmağa asla ne küçümizni dağıtmayıq. Yani Bizim sizce böyle küçümizni reaktsiyanı başqa bermek işlerge kerek? dağıtmaq kerek. Ne yapmaq kerekmiz de, Qırımnı boşatmağa işğallardan. Elbette ki, bu müim meselelerden biri, çünki Qırım işğali bir çoq özüniñ işğalinden soñ bir çoq problemlerni ketirdi ve olar sırasında birinciden bizim halqımız, çünki qırımtatar halqına musallat oldı bu Rusiye Federatsiyası ve demek olarnı apishanege taşlamağa devam ete. Lâkin ATR telekanalınıñ yayınında bu Sluga naroda firqasından millet vekili Vasiliy Mokan aytqanına köre, işte kelecek bir mabüsler deñişüvi olacaq eken ve bu demek mabüsler deñişüvinde ekseriyetnen qırımtatarlar olacaq, yani olarnıñ azat etilüvine böyle bir ümüt berdi ATR telekanalınıñ yayınında bu millet vekili. Keliñiz onıñ ne aytqanını diñleyik de devam eteyik. Українська сторона порушувала питання ще в рамках другої хвилі обміну. Були великі надії, що у Кремлі все-таки, не хочу сказати слово змилостивляться, але підуть на контакт і На зустріч. На зустріч, так, і в тому числі деякі з кримських татар будуть звільнені. Насправді Путін у цій другій хвилі підійшов дуже меркантильно до цього процесу, і є великі сподівання, зараз величезні зусилля приділяються з боку самого президента і Офісу президента для того, щоб третій етап обміну дійсно пройшов за формулою всіх на всіх і включав як повернення наших ув'язнених з Ордло, так і з території Росії, де Основну масу становлять все-таки бранці з Кримського півострова. І в мене є оптимістичні сподівання. Я по часу, ясно, що ніяких термінів називати не буду, їх просто фізично ще ніхто не назве. Переговори тривають, але є оптимістичні сподівання, що е, все-таки в рамках третього обміну ми там побачимо дуже багато кримських татар. Demek, şimdi bizni işğal etilgen Qırımdan siyasiy mabüslerniñ qorantaları da muhtemelen seyir etedir ve bu Mokinniñ aytqanından soñ, Riza ağa, qırımtatar qorantaları umutlanmalımı, sizce? Ebet, umutlanmaq kerekler. Mutlaqa bir şey olacaqtır. Men bellesem, bu balalarnı çıqarmaq kerekler. O, o, bizim bütün balalarımız, anda oturğan yaşlarımız öyle cinayet işler yapmadılar. Olar, bilesizmi, olarnı eveli uzniki sovesti dey ediler, çünki olar razılıq, narazılıq berdiler bu sistemağa, bu sistema olarğa, olarnıñ istegeni kibi dinni kütmege, ana tilde qonuşmaları, dualarda toplaşmağa razılıq bermegenleri içün narazılıq kösterip, olarnı böyle işğallar alıp qapattılar. Ekinci taraftan da olar bu balalarnı aselet toplaylar anda. Evelden bu planları bar olmalıdır, men öyle sayam. Bu işğal, etot, bizim Ukrainada Donetskiden plenliler, plende olğan separatistlerni bu adamlarğa deñiştirmege. Ebet, şi deñiştirecek olsalar, qısmet olsa olsun, kaçestvennıy sostav, kaçestvo başqa olacaq. Bizim taraftan qan tökmegen adamlar, olarnıñ taraftan qan tökken, adam öldürgen adamlar. Amma yana da men oña yana da qarşılıq, men, menim fikirim, qarşılıq çıqmağa kerekmey, deñiştirsinler, bizim adamlar, bizim yaşlar çıqsınlar, qorantalarınen beraber yaşasınlar, amma o Donetsk taraftağı bu separatistler, olarnıñ devamı olar, olur, bilesizmi, olar yana cezalanırlar. Öyle böyle Allahnıñ tübüne yüremiz. O günahları içün çetke qalmazlar. Mutlaqa Alla olarnıñ boynuna urur. Riza ağa, mına biz köremiz ki, şimdi Mokin böyle ayta, azat etilecekler dep, keçenleri İsrailde, Quddusda Vladimir Zelenskiy de aytqan edi, bir qaç trek azırlana ve demek böyle treklerden biri bu qırımtatarlar ile bir cedveller eken. Qırımtatar Milliy Meclisi bu cedvellerniñ tizilüvinde bir rol oynadımı, haberiñiz barmı, bu cedvellerde kim bar? Ebet, meclisten böyle ayrı-ayrı neler, reismi, neler, meclis azaları böyle bir cezveler bergen ediler o tara nege, ofiske, prezidentniñ ofisine. Amma mutlaqa öyle toplaşıp, baqıp, adların oqup, öyle, öyle ne toplaşuv olmağan edi. Keçken sefer bu Zelenskıynıñ liderlerimiznen körüşüvi tek avgust ayında olıp keçken edi ve bundan soñra bir de bir munasebetler kesildi, menim bilgenime köre. Şimdi böyle bir körüşüv, bir munasebetlerni pekitleştirüv degen böyle bir planlar barmı ya da yoq? İstegimiz bar, amma plan degende öyle plan çızılmadı. Ana bir mektüp yazılğan edi Zelenskiyge, Meclisni böyle qarar çıqarğay, Meclisni sayğay, aynı Sovet predstavitelstvo olğanı kibi, Meclis olmaq kerek yanına. Ana onıñ o mektüp anda baqıla, Amma cevabı, cevabını daa körmedim, men işitmedim. Añladım. İşte, keliñiz, daa diger meselelerge keçeyik, çünki bugün böyle adiy bir kün degil, bugün Strasburgda PACEniñ sessiyası, qış sessiyası başlağan ve, demek, Ukraina parlament azaları anda Rusiye delegatsiyasınıñ faaliyetini şikâyet etkenler. Keliñiz, diñleyik, ne ayta bu bizim eyetimizniñ yolbaşçısı bu mesele boyunca ve devam eteyik. Сьогоднішній результат, те, що повноваження оскаржили наші колеги з Латвії і Литви, це наша консолідована позиція. Це ми проговорювали і разом вирішили, що аргументи ми разом готували і будемо далі готувати. Наша консолідована позиція також була і в оскарженні віце-президента Толстова. Вчора у нас була величезна нарада. Сьогодні зранку також ми обмінювалися, яка в нас ситуація, які є новини. Ми намагаємось максимально консолідовано діяти. Для нас важливо, щоб ми були, ми були єдиним голосом. Що для нас важливо і де в нас дуже консолідована позиція в Балтік Плюс, це те, що в усіх документах, наприклад, в висновках Венеціанської комісії написано, що Рада Європи і члени Ради Європи зобов'язані не визнавати анексію Криму. Для нас важливо, щоб зараз це звучало на всіх дискусіях, які тут відбуваються в політичних групах комітетах. Riza ağa, işte ilk defa 2015 senesinden başlap em Rusiye, em Ukraina delegatsiyaları Avropa Şurası Parlament Assambleyasınıñ toplaşuvında beraber oturacaq ve oturadı, zaten bugün bunı kördik. Siziñ tüşünceñizge köre, manası bar edimi aslında iştirak etmege, anda bulunmağa, ki biz bilemiz ki, Rusiye delegatsiyası da anda buluna ve özleriniñ yalanlarını aytmağa devam etecekler, işte Qırım işğali yoq eken, tecavuzcı devlet degilmişiz eken degen böyle yalanları seslendirecek. Manası barmı bizim anda bulunmamız sizce? Bilesizmi, ebet, birinci fikir kele aqılıña, barmamaq, qoşulmamaq, olar episi satqınlar, amma ekinciden böyle qızışıñ bitken soñ tüşünip baqsañ, ya toqtañ, ya nasıl başqa türlü bu parlamentlernen körüşmege, qonuşmağa, isteklerimizni aytmağa. Onıñ içün men sayam, doğrudır barğanları, anda qaytqanları Ukraina delegatsiyası ve bek doğrudır, şey, mına, Litva taraftan, ğaliba, Pribaltika taraftan sual çıqardılar, Rusiye parlamentleriniñ andan ses söz berme söz reyge çıqış bermegeyler, böyle ğaliba qarar aldılar çoqluqnen, şey, mına, anda neleri baqılacaq, komissionlarda baqılıp, soñ reyge çıqarılacaqtır. Ebet, Rusiye qorquza, öyle ne tez söz bermeseler bizge, soñ biz çıqıp keterik, dedi. Nu, çıqıp ketseler, kete bersinler, o da bir belli bir şey olur. Onıñ içün yana da kelgen soñ küreş devam etecek anda. Amma mında köresiz, Rusiye şantaj ete de, böyle qorquta, biz çıqıp ketermiz dep, çünki biz bilemiz ki, Bu PACEde Rusiyeniñ maliy taraftan para bere er sene, anda bulunğanı sebebinden ve demek, Gonçarenkonıñ bugün maña yayında aytqanına köre, avropalılar buna razılıq bermez, Rusiyeniñ çıqıp ketmesine, çünki olar da para meselesini tüşüneler, dep ayttı. Lâkin buna baqmadan da böyle bir haber peyda oldı, çünki bu Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleyasınıñ yañı yolbaşçısı olaraq Belçikalı liberal Hendrik Damsnı seçkenler ve meraqlısı şunda ki, bu Hendrik Dams Qırım ve Donbass ile bağlı episi rey berüvlerde er daim sükünetni saqlağan ve iç rey bermegen. İşte, keliñiz, bu aqta diñleyik de, devam eteyik. Є дуже примітними його голосування з українських питань. Хоча депутат був присутній у асамблеї під час критично важливих голосувань, приміром, оскарження повноважень делегації Росії у 2015 році, він не став віддавати свої голоси ані за, ані проти українських пропозицій. У подальшому він так само не голосував на більшість резолюцій щодо Криму та Донбасу. Він також не голосував, віддавши голоси лише за одну з них про гуманітарну ситуацію в Україні у січні 2015 року. По всіх інших українських документах його голоси відсутні у електронній системі. Bu da bir menfiy signal, menimce, degilmi, Riza ağa, razısızmı? Ebet, razımın. Çeşit şeyler olmaq mümkün. Em endi Avropanıñ böyle, nasıl deyim, qıyış yollarına tüşkenine endi belli oldı. Onı köremiz. Amma ne, ne qadarlıq yürecekler de, qaysı yerde toqtatacaqlar olarnı? Mutlaqa, olarnı şey. toqtatmağa yana Putin özü toqtattır. Yana barıp bir ükümetke kirer de, bir agressiya yapar, soñ başlarlar bular yana başlarını qaşıtmağa da tüşünmege, nasıl etip onı toqtatayıq. Çünki başqa türlü olar paranen er şeyni ölçeyler, amma bilmem, paranen er şey ölçenmey. Ondan başqa ükümetniñ işğalsız turğanı o birinci yerde tura. Onıñ içün olar bu işğallarnı, agressiyanı toqtatmasalar, keskin turmasalar, olar da bu işğallar tübüne qalmaq mümkünler. Onı köremiz ki bugün. Ya mende şöyle sual perda oldı. Refat ağa Çubarovnıñ aytqanına köre, bu ekinci mayıs künü, demek, yürüş olacaq Qırımğa, haberiñiz bar. Ve bu PACEden de anda insanlarnı çağıracaqsıñızmı? Baracaqlarmı böyle Avropanıñ pozitsiyası böyle belli olmağan olsa? Ebet, kelecektirler, er kes kelmese de, bazı ükümetlerniñ neleri, delegeleri kelirler. Kelirler, iştirak eterler, amma olarnıñ da bir neleri bar, zakonları, qaysı işlerge qoşulmağa, qaysı bazı işlerge başqa ükümette kirişmege, qoşulmağa olmay. Amma nablüdatel olıp, çetten baqıp, netip, bizge qol tutıp, bayağı ne olur, Pribaltikadan olurlar, başqa ükümetlerden olurlar. Ebet, Frantsiyadan beklemeymiz, Ebet, bilmem, Almaniyadan beklemeymiz, amma başqa ükümetlerden bayağı olmaq kerek. Ya, Riza ağa, mına, menim bilgenime köre, bu aftamı, kelecek aftamı böyle bir ştab tizilmesi kerek edi, doğrumı? E, bugün, bugün öyle toplaşuv keçti, saat üçte, ana, andan men kelem. Böyle toplaştıq, bayağı adam bar edi, halq deputatları, başqa fraktsiyalardan da keldiler. Soñ böyle fikirleştiler, er kim özüniñ fikirin ayttı, nasıl olmaq kerek, ne yapmaq kerek. Qarşı çıqqanlar oldımı? Qarşı çıqqanlar olmadı. Bir adam anda böyle bir somneniye kibi dedi, böyle becerip olurıqmı, yoqmı, böyle bir tüşünceler netti, amma qalğanları episi nasıl Onı devamın nasıl keçirmesin, böyle fikirleri aytıldı. Ya Riza ağa, nasıl tüşünesiz, bayağı insan toplaşırmı ve kim iştirak etmeli? Misal olaraq, episi Milliy Meclis azalarımı iştirak etmeli ya da yoq? Menim fikirim, men anda da açıq ayttım, cemaatnı toplamaq içün böyle çoqluqnen olğay, birincide, Biz mında bazı işlerni çezmek kerekmiz de, qırımtatar halqı bizni anda beklegeyler. Birinci nedir o? Bizge Konstitutsiya kerek. Konstitutsiyaya deñişmeler kerek de, qırımtatar natsional-territorialnıy avtonomiya bizge berilmek kerek. Men dedim, eger vaqıtdan bar, mına bu ay başlayıq, kelecek aymı başlayıq, kerek olsa, Añlamasalar, Verhovnıy Sovette, Prezidentte çıqışlar yapayıq, miting yapayıq o yerge. Ya ekinci mayısqa Mitingler, yetişmez lozunglar de. neteyik, bizge endi yaqında 30 yıl tolacaq Ukraina içinde olğanımız da, ne vaqıt bizge bu avtonomiya, avtonomiya berilecek dep, böyle lozunglarnen çıqmaq kerekmiz de. Böyle basqınlar yapmaq kerekmiz. Olar tez-tez çezgeler, anda çezmege bek çoq da ne kerekmey. Konstitutsiyağa bir ne, bir qaç sözni deñiştirseler, natsionalno-territorialnıy avtonomiya qoşsalar. Soñundan, meselâ, predstavitelstvo po tridtsat protsentov ot každih, ot tröh mnogoçislennih natsionalnostey. Ana, böyle netip çıqarsalar, Soñundan bunı alsaq qolumıza avtonomiya qanunnen çıqqan zakonnı, biz soñ Qırımğa ketsek, bizde bilesizmi, povod Añladım. olacaq. Riza ağa, mına 30 saniye, 30 saniye qala yayınımıznıñ yekünlenmesine, sizce Ekinci mayısqa yetişmese ki, yetişmez, mence, belki, ümüt etem, yetişir, amma ne yapmalı, Kimse inanmay, kimse inanmay, amma ya inanmay oturayıqmı? Areket yapayıq, baqayıq qana, bu Ukraina ükümeti yañı prezident ne yapacaq, o işandırğan edi bir şey, baqmaq kerek. Ana, aytsın özüniñ sözün. Ne qadar biz de beklemek kerek? Eger onı çezilse, soñundan bizim bu kolonna 500 degil, biñlernen adam kelir. Çoq sağ. Sağ oluñız. Riza Şevkiyev, Milliy Meclis azası, studiyamıznıñ musafiri edi. Teşekkürler. Biz ise bu bölükni yekünlemek mecburiyetindemiz, sayğılı arqadaşlar. ATR telekanalınıñ yayınını beş daqqadan soñra Prime programması devam ete. Ayder Mujdabayev ile beraberlikte seyir etiñiz. Körüşkence.